pingnan je thap thot pena phike Unodor paisa farokri ni sang green phokep kali lak isile pi busitame ba suri alak le pi busitame bang tame apingna na poket adung che do dunong le te ani samun elu Kadap kar benglong and welcome back to my channel. Basi pinia video mati pinia la marchan mangke non malam packaging pen pisuk en pen pinan gitu aputha awareness paddati pen si lasu aron bang alang itu kinap kang nang supra alang itu bang lampak lang tuh no pen te alang itu kaning jelang ang itu arjuita depende abitu lang tra Pokso ek dak parjap lo pen ke pining 2022 non 2023 lagi non 2023 ana bang ke thang awarning pipe pin thang ko pine awareness pipe pin pan sinono bang ke muni don pan khabar lahelo de tum ki pudunya bang ke lasi laswa prang jong si isi awareness ason padopon posonte muni de tum chini mucho je polo la pen ke 2012 pen non 2023 kala gar jiting pigalang lo mati akapreka state ala mani ni pudam de hala ke chini le sida asam long ke labangso a child abuse aputha labangso a pokso ek aputha labangso a child marriage aputha sexual harassment aputha pornography aputha di lahaya bangke awareness program bangke teglong le karbing autonomous council banta labangso awareness program bangke teglong le ha gopine CM interaction program bu pen hala APHL sion ka sorsa ta ha ka dogo be lahaya program bangke teglong bo seta men non bangke hang awarning pipin pen hang pachini ne pin ben non bangke kine thap kine proof lasi isialam langgam no polo tangte kuison arjunan kok potonan bangke di lanon pulis atum kenne para kapan ne para atake kompen kacian kacedo pa men pen kenne para tuma phan non apenan tum han bange jail pin sumar han jail bengal anta ar sumar atum asumar ke tutang atum maja jhak tum genon so chupathi do dok tum na do pregnant do ba jhaga ke asumar tum skulun boma tum do la tuma phan ko marsinon ke lang ponte Karjulong ke hasang taron ji to ha pine aruna doi piji puni lage dorde lamet kinke government atum thang akithik ave pin bansi nona banke panepla ahamatum han ente non hala hayo somarhan malo kelang pokente apia tum han malo kelang pokente non hala suchu pathi do pregnant do non la tum aphan komalo ne kelang pokente hospital malo ke poniga tum han malo tum han expensive speak in hospital long lasi lahai ek pena job isi pena banke ini tum government tum keteng mangaki milo setan non nangke claim tu banke pardon phak non mang non banke pinanso pacek kaki phansi kame claim pa nang non banke BJP government ngi non bang hemsi pache bongi phan hemsi pache kagi phan hemsi pache langsele chi phansi non bangke kam claim wrong non bangke athe awareness abi pin mensi men pan develop kente Chief Minister Himanta Biswa Sarma Assam ang kangalong aning hangaling ki claim aning hangaling ke ning je pen rada phan ka chene ka che hulo ke rada tum aning insamune la pe daga samalong ke lang inu Chief Minister aja ko long mat alang aning ke hanga link ke klem ta chokpo buke ra tum je don thik la hang ni tu PSLC pen ki pudun je banke fokso long ni tum thang against klem dunde la ba mise no ni no welcome la banke ni tum ta jerap tum ji sitame no nason ke klem awareness ave pin ra phan pachini ne pin kang ke ne kang nang tablet ke ra phan se atu kang ho la pen bang api biso so me chen de da phi Cukrem chodam mesen along lake aja kong pa bobdu la pen kopine hiru ki pura son oka atum lea kichi kang lang cho son se lake rada phana tu kang hoy ase prabjin pen la so ron bang ke intonang ji la pen pini la so ron pen intonang ji pu pes tame la so sai bang inton si la so ron ateng pen non awareness pisi anta se la so ateng se action energy la halo ni tu men pen ji kan landa lo pato hi sialam ki bukan tu bang ke jong si kadu gawe phanon ne blab lo klotangke ake hai Prime Minister of India Narendra Modi ake hai phanda net tangpu athe alang tame arta ke kom se Google salom ke thekloma te klotangte alang li amhang ke theke 1952 alang li piso ke en ke 1968 klotangte alang li ta 18 years playing play se piso sume ke no la se hala Narendra Modi tame jel te thap nangpu anu klotangte ni tu PSLC tum da welcome lo la solo wali nili tum dame arong tu se ke la record ka biana tum honta me ni tum amena list na pidun pun ne blamang tu tame afransi jongsi pachini ne pin men awareness deng de pin men rada phan pachini ne pin ben jongsi kenep kang nang inton te polo tangte Narendra Modi phanta ne blang po afransi prime minister phanta la han lo
Kasi patumi head jong mate non ke pho la so family tum non kisung abang ke tum munit pena ka pot tum chinjin so he ate non kumane tum ke jekro joni jon thom suka chopat he tum da do non aping na phan gel thapi thorlo kumane tum asumar bahini ba thom jalo school che toibo ma tum ta do la sona tum phanda non thapi thorlo tante pini alang le tum bang government tum pulo lagai ka che thap an ahemasor tum hanke urunado ya paisa pharu prihini la pen sanga ke joy pipon poku lase hala aping nam che thap thot pena phike urunado paisa pharu prihini sang lin phokep kali la ke sile pi pusitame ba suri alak le pi pusitame bang tame aping na poket dung che do dun rong le te aning samu elu de aben lasi nili tumi pudung dia bangke ke dam tang jitu kace do tang atum phan ke pa jok si pini pen la 2023 mate non pen abang se alang tum awareness do se la so pen si alang tum claim nang jia bolu non abang ke rongarat phan pa chini le pin pen ko pi dong la pokso lo ha ek do ma ko pi ko so ma pura phan pa chini ne pin pen non tong sokot ke ne pang nang re ke ra tum ke mang phong lahai tuma panon jel ke beng men ke lakum ke amor jat amasula tum ke abelo non bangke mesen sen pila tum han ka ning poi la kasono non bangke latum ke society long pulon te ache paklang ai ko gande tum han ase government atum an kada saile sengi claimi bustame special assam government la assam state la assam government atum a jat la claimi bustame first and foremost ke gatum awareness program bang deng bakrang nai non bang awareness program ka ve porsin non bang lahai ke ne phap ke ne prove mate Article 15.3 Indian Constitution Article 15.3 long take talk to halada nothing in this article shall prevent the state from making any special provision for children and women wada ke talk to Article 15.3 ateng pachi kup sila pokso ek ke salam lo halada Article 15.3 ateng bulutang dhalake ardu sumar tom phan osomar tom phan di la harassment abusement sexual abusement pornography ben gapi jogi bansi la so aron selamun puse halada ke kito halada ke Article 15.3 long mangke laso aron kasalam una long state government tu makam mangela lo awareness program bang pipa minanji non bang awareness program pipe pin pensi hala pokso ek laso aron pen atum ke claim bang no nang pardon khat lo lasi laso putha ka bangke ni tum APHLC pen bangke la bangke ning samdun de la pen ke non la jail ke jang atum phan pen chenglok non la hemasor tum osomar tum phan lapen ke hala non osup chupathi dok tum phan hala kisung ti tum phan kisung krung tum phan non ko mat segera po la sarkar tum la bangka adai chen pami nai la lapen ke hini alam bangke la hello isila pamu pokso ek bang lo hini alam bangke la hello hini alam bangke 29 January ni la CM interaction program po constituency tin ke dam lo MLA bidasing leng so chen constituency rong korolong kaningje di la so pokso ek pen pacek kingdom sika ningje lo bon seda pokso e kala maharak niyam de amahada kan niyam bangke nimsu ka chodom malam se khan di nimsu ka chodom bulotang de lagi akhir sar tum chini lo kente ha risumar korjang ning chedok po oi lahai ki ju rap lahai posi nimsu ka chodom bu mati ante i nu da MLA bulotang de lahai ke hala CM interaction program lo gela ke alang han pami nai hana ke development alam se alang ke pon mati te development alam bulotang te tola so development alam da pokso e ka rona teng pe di a punishment amukha lapen ka e ka mukha lahai lo le thanon nono bangke halada rong arak pencenglo di rong asar ti pencenglo habe pin por tum hanan da ke kapin rem sigani kapin rem tu ada bangke rong korolong mage je non kumane anim supi ma kumane ari sumar jong si lam to kolok boten nang tum habe pin por tum rong asar tum ke nang tum ke hang da klemu no no nang tum power alu pusada kan ye kente